La articulación temporomandibular está formada por tres elementos articulares, pero no son los únicos que afectan a la articulación. Por un lado, tenemos los músculos encargados de abrir, cerrar y mover la boca hacia los lados. Por otro lado, tenemos el hueso hioides, un pequeño hueso ubicado en la zona de la garganta, asistido por la musculatura supra e infraoidea, que juega un papel muy importante en la deglución. También tenemos la lengua, que es un componente esencial y a veces olvidado de este sistema. Y por último, tenemos los dientes, que juegan un papel crucial en la oclusión. Si te gustó este vídeo, sígueme y guarda el post para más vídeos relacionados con el dolor orofacial.